bohong. Aku hanya memikirkan satu peraturan penting. Kenapa kau lakukan hari ini kalau kau bisa melakukannya besok? Hahaha. Few moments later. Selamat malam, Mbak. Ada yang bisa saya bantu? Malam Mbak, saya mau nyari obat batuk berdahak buat anak 17 tahun. Oke, sebelumnya dengan Mbak siapa ya? Saya Rafa, ini adik saya Devi. Saya Devi, dok. Lalu kok tadi sudah apa? Mbak, Kamu kenapa? aku asisten kesehatan. Walah, ngomong anjir. Bisa dijelaskan secara lebih rinci lagi keluhannya seperti apa? Jadi adik saya tuh batuk berdahak, terus dahaknya tuh kental warna hijau gitu. Iu. أستغفر الله العظيم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر Anjir. Ya udah Mbak. Sebelumnya udah minum obat apa belum? Sebelumnya udah beli OBH, tapi nggak manjur. Jadi ini mau beli obat yang tablet atau sirup buat adiknya? Sirup aja ya. Iya. Oke, ini tak ambilkan dulu ya. Ya. A few moments later. Ini obatnya ada dua. Ini yang pertama Activate Plus Expectorant sama Siladex Mucolytic Expectorant. Mau Untuk yang mana? harganya Yang Activate itu 63.000 dan yang Siladex itu 20.000. ya udah Mbak, yang Activate aja, biasanya yang mahal lebih manjur kan? Ya kan? Iya, Kak. Yeah, boy. Iya, ya udah Mbak, ini tak bungkus dulu ya, nanti di itu di kasir. Iya Mbak. Terima kasih. Ada yang bisa saya bantu lagi? Sudah Mbak, makasih ya. Iya, sama-sama. Semoga cepat sembuh ya, Dek. Iya.